Kita membacakan suratul Fatihah untuk diri kita masing-masing, kita ruqyah diri, kita sucikan diri, kita bertakarrub kepada Allah dengan membaca Quran, suratul Fatihah, berharap Allah Subhanahu wa taala menjadikan diri kita ini menjadi orang yang senantiasa memiliki nafsu yang mutmainnah, yang tenang kalbunya, tentram kehidupannya, dijadikannya orang yang sebagaimana disebut dalam ayatnya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Dijadikannya sebagai orang yang tenang tentram kalbunya, jiwanya kalem, adem, tentrem ya. Kemudian juga bersyukur ketika mendapatkan nikmat, bersabar ketika mendapatkan ujian dan cobaan, senantiasa menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap gerak langkah ibadah kita dan juga dalam setiap kehidupan kita. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita juga kesabaran ketika kita dalam keadaan merasa sulit atau merasa dalam kesulitan. Juga kita senantiasa mensyukuri seluruh nikmat Allah. Nah, orang yang mensyukuri akan ditambahkan nikmatnya. La in syakartum la azidannakum. Dan siapa yang melupakan nikmat Allah, wala in kafartum, kufur atas nikmat Allah, inna azabi lasadid, kata Allah, maka azabku, siksaku amat pedih. Jadi jangan nantang Bapak Ibu ya. Yuk kita bersyukur atas nikmat Allah dan jangan sampai kita melupakannya. Mudah-mudahan kita juga termasuk orang yang terpilih dan dipilih untuk sesegera mungkin bertobat kepada Allah ketika kita berbuat salah dan dosa. Sebagaimana diperintahkan Allah, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang bertakwa dan kita juga termasuk yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa mampu menjalin silaturahim dengan siapapun, kapanpun, dimanapun, tentunya dengan memanfaatkan potensi diri dan kompetensi yang dimiliki masing-masing. Kita tidak keluar dari diri kita, benar-benar memanfaatkan kesempatan untuk berinteraksi dimanapun dan dalam keadaan apapun. Tentunya dengan memanfaatkan media secara arif dan bijaksana, baik tatap muka ataupun mungkin melalui media-media online, melalui rekaman digital dan melalui media yang lainnya secara arif dan bijaksana. Mudah-mudahan Allah jadikan diri kita dari silaturahim ini mendapatkan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang thayyibah dan barokah, dan mendapatkan kesempatan untuk senantiasa berada dalam keadaan sehat walafiat, diberikan panjang umur, disehatkan badan, dan disolehkan amal. Mudah-mudahan kita juga diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala, dan kita termasuk yang dipilih untuk masuk ke dalam kelompok abdinya kelak di akhirat, dimasukkan ke dalam surganya, dijauhkan dari api nerakanya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an, Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban, Allahumma inna nas'aluka amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syahhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah barik lana ya Allah fi umurina, Allahumma barik lana ya Allah fi ilmina, Allahumma barik lana ya Allah fi amalina, Allahumma barik lana ya Allah fi ahlina, Allahumma barik lana ya Allah fi auladina wa dzurriyyatina, Allahumma barik lana ya Allah fi kulli khair wa fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah bil barakah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Amin. Mari Bapak Ibu tiupkan ke telapak tangan kita, bacaan suratul Fatihah kita, sertakan dengan hembusan nafas bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Mari Bapak Ibu rasakan betapa Allah memberikan kenikmatan kepada kita sempurna sempurnanya ciptaan Allah. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, baik yang berada berupa jasmaniah ataupun berupa ruhaniah. Mudah-mudahan kita pagi hari ini jasmani dan ruhaninya kumpul Bapak Ibu ya. Matanya, telinganya, bibirnya, hidungnya, termasuk bibirnya ini senyum ke kiri dan ke kanannya kumpul Bu. Ya, sama dengan yang di dalam hatinya. Jadi ke kiri dan ke kanan nyambung ya, jangan sampai mencong ke kanan atau mencong ke kiri. Kalau mencong kanan atau mencong kiri, tanyakan aja sama dokter-dokter ahli, itu artinya ada penyakit di dalam dirinya. Rek nyeri huntu, rek nyeri hati punya. Nah, alhamdulillah Bapak Ibu mati hidup. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin syur. Hidup dalam keadaan yang kita menginginkan di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala, hidup dalam keadaan sesuai dengan kehendak Allah, yaitu hidup dalam keadaan beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak semata-mata aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepadaku, kata Allah. Kenapa yang disebutnya jin dan manusia? Karena kalau setan jelas-jelas dan iblis itu tidak akan beribadah. Oleh Allah diciptakannya begitu. Malaikat akan terus-terusan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan makhluk yang lain hanya untuk mensupport manusia dan jin. Yang diwajibkan untuk ibadah adalah jin dan manusia, karena jin dan manusia sama-sama diberi kemampuan untuk membedakan mana benar mana salah. Hanya bedanya kalau jin di zaman sekarang tidak kelihatan. Nah, di zaman sampai katanya sampai dengan zaman Nabi Idris itu jin itu masih pagali wotak bujeng urang. Ya, ayeuna untung teu katingali nya. Tahun katingali sigana ibu-ibu malah ka masjid. Sabab memang di ka masjid teh jin ngajajar Bu. Heeh. Mau di Cihamplas, nya ngajajar jin, toko jin. Baik Bapak Ibu, jadi pagi hari ini kita sebagai manusia dan sebagai manusia dididik oleh Allah untuk menjadi abdinya Allah. Melalui apa pendidikannya? Melalui firman-firman Allah. Firman-firman Allah dikumpulkan, lain mang firman. Firman-firman Allah dikumpulkan, maka jadilah kitab suci Al-Quran. Dan kemudian kitab suci Al-Quran ini diturunkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW untuk dipraktekkan. Nah, selama 23 tahun oleh beliau dipraktekkan, dari mulai ayat perintah membaca, kemudian sampai perintah untuk menyebarluaskan, menyampaikan dan menegaskan bahwa Islam itu adalah agama yang benar, satu-satunya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tegaskan yuk, hanya satu Allah Subhanahu wa taala, raditu billahi robba. Dan kita tekankan bahwa Islam adalah satu-satunya agama yang benar di sisi Allah. Inna dina indallahil Islam. Wabil islami dina. Kemudian kita yakin bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah contoh teladan dan satu-satunya yang tidak akan pernah salah, dan Allah yang menjamin tidak akan pernah salah, dan beliau selamat di dunia sampai ke akhirat. Bahkan beliau akan memberikan syafaat kepada kita. Maka tekankan dari dalam diri, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Katakan ke dalam diri, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk bisa memahami Allah sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, dan Nabi adalah sebagai utusan Allah dan contoh teladan, maka kita minta kepada Allah, Rabbi zidni ilma. Ya Allah, tingkatkanlah ilmu yang ada padaku. Jangan hanya ngayak-yak di dia kayak tambahkan ya, minta tambahkan kepada Allah. Karena yang punya ilmu hanya Allah. Kemudian apalagi Bu? Ibu masuk para hawaya tuh ikra abdi kita ikuti atuh bunya ngarang menang barokah lain naonnya. Kemudian Rabbi zidni ilma warzuqni rahma.
Diberikanlah pemahaman yang benar. Pemahaman yang benar, ini halal, ini haram, ini benar, ini salah. Sehingga kita itu hidupnya penuh keberkahan. Begitu Bapak Ibu ya. Katakan juga ke dalam diri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan ketika kita beribadah kepada Allah, cukup contoh dari Rasulullah. Nggak usah nyari-nyari yang lain. Aina keur usum loba nyontoh teu sejen. Naudzubillah. Ngambil kutipan kuat, ngambil apa? Tikong bucuk. Ditahan sah umat Islam dengan tikong bucuk. Ibunya. Terus Bu, kan selain gitu Bu, Konfusius kan gitunya. Bahwa kesulitan itu pasti akan ada solusi. Cokot dina Al-Qur'an, ambil dari Rasulullah. Nah, gitu ya. Umat Islam dia jadi kararieu pisan eta teh nya. Nah gitu punya. Saya itu Bu, urang punya tong loba omong lah, urang aya nyalakeun batur make batur ngamak. Ieu mah urang tiga kitu teh. Lebih banyak meniru dari yang bukan dari Rasulullah, tapi dari yang lain. Ulang tahun niup lilin, ditahan saha ini aki-aki teh. Perlu pisan eta teh menjerumuskan anak incu nu kitu teh Bu. Cenah urang Arab ge da urang-urang Arab oge atuh teu HDKB atuh Bu. Aya lempengan Abu Jahal, aya lempengan Abu Lahab. Hati-hati ya. Kalau itu cuma kuningan buri cak buri dong. Ya atuh da caang lain musuhna. Terus Bu, banyak kudu nyeungeut obor atuh di Ka'bah. Aya lampu tinggal begitu lebaran tuh punya. Wah, buri cak buri nong resep punya. Yuk ka dari itu yuk. Hayu atuh Ibu, mun diajakan wah hade teh embung ieu mah kumaha punya. Nyalahkeun karena kaayaan atuh da abdi mah heuh kumaha punya. Besok nyalakan karena KA ya antekan itu dari sekarang hayang ting nepi kadinya sabab aki abdi nini abdi ge dilahirkeun di dinya saha aki abdi nini abdi Nabi Adam jeung Siti Hawa teh kan ngelahirkeun teh 42 ngelahirkeun 40 eta anak putra berkembar-kembar 40 ya 20 kali ngalahirkeun teu make bidan Bu aya nu mana riweuh we kakara kawin sakali ge nya can naon-naon geus kudu bidan siaga atuh sorangan we Bu dan Siti Hawa ge sorangan baheula terus Bu urang mah teu percaya ka Allah lebih percaya kepada nu teu para kalem we Bu ya insyaallah kemudian berikutnya adalah yang harus kita pahami ketika kita memohon pertolongan ingatlah pertolongan kepada Allah diberikan dua cara ista'inu bisyabri wassalat. Mintalah pertolongan kepada Allah dengan cara sabar dan sholat. Sabar sudah kita buktikan 30 hari menahan diri dari puasa, dari mengendalikan emosi, dari koret, dari kikir, dari gede amak, dari tidak memaafkan. Tapi nah, ayeuna jadi baralik deui punya, nu tara ngaji deui nya, nu tara tadarus deui, masjid sepi deui gitu nya. Kasut di dieu. Kamari mah rame cenah. Aya berita ayeuna ka mana ieu teh sieun ku Allah na teh ngan dina poean lebar dina bulan Ramadan wungkul sigana mah Allah teh hadir ngan dina bulan Ramadan naudzubillah jangan sampai begitu Bu yuk benerkeun hate urang Allah itu tidak pernah tidur tidak pernah ngantuk Allah di bulan Ramadan jeung Allah di luar Ramadan sarua Allah tapi nah hari urang di tahunna bulan Ramadan wungkulnya bari jeung eta ge meureun hayang katempo batur sahaknya gitu ya di luar bulan Ramadan mencuek-cuek saja. Nah mari kita buktikan setelahnya Ramadan 3 hal yang harus kita buktikan bahwa kita itu ista'inu bisobri wassalat. 1 segera bersyukur kepada Allah bahwa kita masih hidup. Buktinya bersyukur dengan bertakarruf dengan berzikir kepada Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tekankan ke dalam diri. Yang kedua, setelahnya kita bersyukur kepada Allah, kemudian kita mencontoh Rasulullah, namanya bersolawat. Bersolawat lain ngahariring, Bu. Di orang sok atuh solawatan ngahariring. Solawatan itu sasapu, bersihan masjid, kemudian bersihan kotoran, membuang sampah di tempatnya, itu teh solawat. Artinya mengikuti apa contoh Rasulullah. Lain korupsi Bu, sholawat ya. Karena ini mengkerusung sholawatan tapi minta hasil korupsi. Ayah gitu Bu. Ke ayah mata oke punya ayah pemimpin direktur umroh wae ditewak punya berarti menang korupsi. Nah untuk billah. Berikutnya adalah yang harus kita pahami bahwa setelah Ramadan banyak bersilaturahim. Nah, kalau nu bahagia mah banyak Bu. Ubar-abar kali itu dulu nu jauh ke di deketan anu beunghar. Kan beungar maksudna anu miskin mau boro-boro ngadarikeun punya wah didatengin atuh Bu maulah kitu-kitu teuing
Nah, artinya apa? Bersilaturahim baik dengan yang hidup ataupun dengan yang sudah meninggal dunia. Berziarah. Berziarah itu bagus, Bu, silahkan. Sunnah Rasul. Ngan ulah sok salah. Diarah menta kan geus paeh. Bapak, panyangankeun jodoh cek bapak teh aya baheula teu meunang ngan menang hidup sia gitu punya. Mau gitu kan, Bu? Ibu cenah pangmilarikeun abdi rezeki baheula ge hese kan gitu. Jadi jangan salah berdoa. Berdoalah kepada Allah, mintakan ampunan untuk yang sudah meninggal dunia. Allahumma gfirlahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lamun ka indung ngumpul, lamun ka bapak ngumpul, gitunya terus Bu, jelas. Bari mewek. Ya metularan terus mewek di kuburannya. Kembali ceri, minta kepada Allah, ya Allah, indung abdi, bapak abdi, ayeuna geus teu walakaya, hampura dosa-dosana sabab baheula geus ngagedekeun abdi, abdi teu bisa mulang tarima. Gitu. Bener nama. Ya insya Allah. Tapi ayeuna mah teu kitu. Lolobana mah Ma, aku teh geuning sangsara gara-gara kumaha dikawinkeun ka si kan gitu cek neng Lilis teh nya. Tapi moal kitu Bu. Lamun keur kadenge punya lamun teu keur kadenge mah bisa wae teh apal punya. Baik Bapak Ibu, 3 hal yang harus dilakukan setelahnya Ramadan. Artinya di bulan Syawal yang pertama tingkatkan rasa syukur, yang kedua tingkatkan mencontoh Rasulullah bersolawat, dan yang ketiga adalah kembangkan silaturahim. Pagi hari ini kita bersilaturahim dari Saung Tahfidz Al-Quran Al-Ikhlas Sukamiskin Arcamani Kota Bandung. Alhamdulillah sehat walafiat di hari ke-15 atau hari ke-16 dari bulan Syawal. Cung nugas genep poe puasa tamat. Hiji-hiji acan naudzubillahi min dalik. Mudah-mudahan diampura Gusti teuing. Nah asa kacida-cida teuing punya diarajak teh teuing nya. Geus poe ka-15 can tamat padahal tengah bulanan wae geus 3 poe 13 14 15 atuh Senin jeung Kemis geus 3 Senin nya dua Senin jeung 2 Kemis kuduna geus tamat Bu ya alhamdulillah alhamdulillah tos tamat ayeuna mah tos tamat wilujeng kan tos tamatnya punya tapi dah insyaallah Bapak Ibu lain goreng sangka sim kuring mah nu ngaraji di jin tenah kabeh ODG geus tamat ngantara menonjolkan diri tawadu tara mamawa duit da teu boga terus Bu keun we atuh nu kasindiran sugan-sugan eling atuh anu geus ngarasa ieu ya Allah cenah poe kitu-kitu wae diomongkeun lain nu kitu-kitu wae diomongkeun kapan kamari nepi ka parebut Bu tanggal 1 Ramadan teh tanggal 1 Syawal ge parebut sanagara rame diputuskan aya Ramadan poe ieu malah aya Ramadan poe isuk malah nepi ka ayeuna aya keneh perkara di pengadilan 2 Bu gara-gara teu menang salat Id bukti dilaporkeun riweuh ya nah asa kitu-kitu teuing gitu punya ngarudutan saha atuh kan kitu nya kan mudah-mudahan areling ka Bu nu ngarasa lieur dan ngarasa lieur teh pasti ngarasa lieur salahnya nya kudu mah kamari teh bareng naon susahna bareng sanagara tuh Ibu susah teh mun bareng negara lain bisa negara urang hese-hese teuing punya pila kadar nus nantukeun bulan tanggal 1 loba teh nu paling interna tapi sebenarnya eta teh belegu ya sebutkeun jung ka mana wae oge nya sebut kuring ke dilaporkeun punya sebut belegu nya tuh nya di negara lain bisa itu urang henteu dina kadar kitu oge keun wae atuh cenah meureunna da urang mah kapan ayana di dieu jauh jeung bulanna nya jauh jeung tahun Kangjeng Nabi kan gitunya loba nu boga pemikiran itu apa akibat organisasi ya organisasi tak lamun geus nyebut ka dieu aing mah kumaha aing we mun geus ka dieu aing kumaha aing padahal atuh naon susahna silih hampura silih lubarkeun yuk urang bareng dieu poe ayeuna bareng yuk bareng gitu nya saha bisa ngabarengkeun eta hate gitu punya kenaya antep ya. Nah, berikutnya adalah yang harus kita pahami bahwa hari ini kita ingin nambahkan rasa syukur dan kita juga bersama sahabat-sahabat di Saung Tahfidz Al-Quran yang sudah bergabung. Ada Kang Dudung Durahman di Komplek Taruna Parahyangan di sebelah atas Bu ya di ujung Berung. Kemudian bersama keluarga ada dari Cirebon Kanoman Teh Irin Apriani bersama keluarga ada dari Galumpit Sukaraja Tasikmalaya Neng Ina bersama keluarga. Kemudian ada dari Sumedang, Telis Yuliati bersama keluarga. Dari Radio Kilain FM Bandung,
Di radionya bersama krunya Kang Indra Gunadi dan keluarga, ada Ibu Elia Nawati, alhamdulillah tetangga kita di Arcamanik ini, alhamdulillah di Cisaranten, mudah-mudahan sehat walafiat. Kemudian beliau baru pulang umroh juga, alhamdulillah. Kemudian ada Ibu Hilda Martina dari Kasepuhan Cirebon, dari Cijerah juga ada hadir Kang AA Iskandar, aki-aki Genjen, punya aki-aki Ganjen ini Kang Iskandar, umurnya 70 tahun Pak, Bu. Tapi si Ganok akar 17 tahun. Dah, tapi ngikutin nang ge komojeng istri nama Allah, ganjen pisan Bu. Nenek lincah, Nelly. Jadi lege jeung nenek lincah aya di Cijerah, Kang Iskandar. Kemudian ada Kang Ahmad Widya di Bandung, ya, di daerah Cipamokolan Masjid Al Jabar, dan ada ini teh siapa nih AAB nggak ada jelas namanya siapa, tapi yang jelas beliau bergabung bersama kita. Alhamdulillah selamat bergabung. Yuk Bapak Ibu, hari ini kita akan mengenang peristiwa sekian ratus atau sekian ratus tahun yang lalu, sekian ribu tahun yang lalu, ya, 1449 mungkin atau 1450 tahun yang lalu. Sebelum Rasulullah SAW hijrah dari Mekah ke Madinah, beliau sempat di tengah malam dalam keadaan sunyi, kemudian beliau pulang dari pepergian, beliau sholat di satu tempat, dan di saat itulah Rasulullah SAW ketika sedang sholat bersama sahabat, sahabat kaget. Kenapa? Begitu mengucapkan waladhdallin, ternyata yang aminnya teh banyak. Itulah ketika Rasulullah SAW sedang sholat, kemudian jamaahnya itu para jin, ya. Jadi bukan hanya para sahabat, tapi para jin. Dan pada saat itu jin berbayar masuk Islam, kemudian tempat Rasulullah SAW mengimami dan tempat jin ikutan jadi makmum. Sekarang dibikin masjid, namanya Masjid Jin. Tempatnya dekat makam Siti Khadijah. Jaraknya sekitar 2000 meter dari Baitullah, dari Ka'bah. Ngaliwatan Pasar Seng mun baheula. Ayeuna Pasar Seng lagi seul geus jadi masjid anu sakitu lega. Jadi Bapak Ibu insyaallah lamun kadari itu yuk kurang ningali ka Masjid Jin, kurang salat di dinya. Ya. Mari Bapak Ibu kita akan baca surat Jin yang diturunkan di Mekah pada pada akhir sebelum beliau sallallahu alaihi wasallam berangkat menuju kota Madinah untuk berhijrah. Di dalam Al-Quran disimpan di dalam surat ke-72 dan jumlah ayatnya 28 ayat. Pagi hari ini kita akan baca 7 ayat dari surat Jin. Mari kita sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ketemu Bapak Ibu, surat Jin kita akan baca mulai ayat pertama. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Yahdi ila rusdi faman nabi walan nusrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada.
wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi satata. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فجادوا عقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. 7 ayat dari surat Al-Jin atau surat Jin ya. Surat Jin 7 ayat ini kita baca, mudah-mudahan yang baiknya yang benarnya dari bacaan kita diterima Allah Subhanahu wa taala sebagai amal ibadah dan yang salahnya diampuni dan kita diberikan kesempatan untuk terus-terusan membaca dan meningkatkan kualitas bacaan kita masing-masing insya Allah. Mari kita lihat. Setelahnya kita membaca, ingin juga kita memahami apa isi dari surat yang sudah kita baca ini. Kita mulai dari ayat pertama. Katakanlah, hai Muhammad, telah diwahyukan kepadaku bahwasanya sekumpulan jin telah mendengarkan Al-Quran. Lalu mereka berkata, sesungguhnya kami telah mendengarkan Al-Quran yang menakjubkan, yang memberi petunjuk kepada jalan yang benar, lalu kami beriman kepadanya, dan kami sekali-kali tidak akan mempersekutukan seorang pun dengan Tuhan kami, dan bahwasanya maha tinggi kebesaran Tuhan yang maha Tuhan kami, dia tidak beristri dan tidak pula beranak. Dan bahwasannya siapa yang kurang akal daripada kami dahulu selalu mengatakan perkataan yang melampaui batas terhadap Allah. Dan sesungguhnya kami mengira bahwa manusia dan jin sekali-kali tidak akan mengatakan perkataan yang dusta terhadap Allah. Dan bahwasannya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki di antara jin, maka jin-jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan. Dan sesungguhnya mereka jin itu menyangka sebagaimana persangkaanmu orang-orang kafir Mekah bahwa Allah sekali-kali tidak akan membangkitkan seorang rasul pun. Sadaqallahul azim. Jadi ceritanya ya, jin ini pernah berkumpul dan mendengarkan Al-Qur'an. Kemudian jin juga ya, di sini menyebutkan bahwa dia itu benar-benar mengakui Allah sebagai Tuhannya, dan jin juga mengatakan bahwa Allah itu tidak beranak dan tidak beristri. Ya, jangan lupa ini itu penegasan. Nah, lam yalid walam yulad. Jin mengakui itu ya. Kemudian di antara mereka juga ada yang kurang akal. Jadi jin itu ada yang kurang akal. Manusia banyak juga yang kurang akal, sehingga banyak yang mengabdi kepada jin. Jadi kalau ada yang manusia yang mengabdi atau mohon pertolongan kepada jin, itu teh manusia kurang akal. Jadi kayak nama disebutnya manusia paranormal. Itu teh kurang akal, Bu.
Cok di dalam tangan taruh Bu. Jin minta nomor cek jin teh aing ge hayang masang nomor teu beunghar tapi ka baheula tapi ka ayeuna punya. Jin minta harta. Nah itu kan rupa-rupa ayeuna jin Bu. Aya jin disebutna teh jin tomang. Aya jin rorok kidul. Rorok kidul teh jin Bu. Jin mun tanyakeun mun teu percaya jeung tanyakeun ka rorok kidul. Aya rorok kadal jin lain. Aya rorok tengah mah rorok wesan. Ya, aya rorok kidul, aya rorok kaler, aya rorok wesan. Cigan mah ibu kan masuk ka tilunya Bu. Rorok wesan ka itu ka dieu. Was-was ibunya hirupna teh tenang. Nah, jadi bagaimana kita menghadapi ini? Kata Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini, jin itu sama dengan kalian. Ya, menyembah Allah, mengakui Allah dan juga kalian dia tidak bisa memberi pertolongan. Siapa yang memohon pertolongan kepada jin dan itu pasti akan terjadi pada diri manusia, maka dia akan berbuat kesalahan dan kesesatan. Ya, jangan lupa. Ayah nu ayeuna sok make susu. Ayah nu sok make naon istilah itu laris. Ayah nu sok dihanapun daganganna diteuneun bawang merah, bawang putih dipakai orlet atau dipakai peso. Penglaris. Eta teh kalakuan jin. Urama kumaha Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli minta ajarannya ka Kangjeng Nabi Musa kumaha nyuhunkeun ka Allah supaya urang dagang teh lancar teu make ngabohong teu make buli teu make itu teu make ieu apa adanya diturutan kemudian kita mendapat keberkahan Rabbi jidni ilma warzuqni fahma diberikan kemudahan bagaimana cara berdagang cara menjalankan ibadah ya, dengan baik ketika bertijaroh. Ayo nama panteu ngaji-ngaji, dagang-dagang, ibadah-ibadah, ngabohong-ngabohong, korupsi-korupsi. Ya kata itu ya. Mata karang aneh. Ya. Supaya itu aneh, maka yuk kita baca lagi surat jin ini. Bahwa jin ini tidak berdaya memberikan apapun kepada manusia. Kali lagi, bagi siapa yang sekarang masih nyembah-nyembah atau masih minta-minta kepada jin, berhentilah. Karena apa? Tak akan ada maknanya. Mang Pak pernah kenalan jeung jelema anu suka jin? Pernah ngajak hayu Pak urang ka Cikalong geura cenah da. Di ditu mah seueur urang teh kieu we cenah di pantai. Tiba-tiba duit ngagaloler. Heueuh da sia teh di Cikalong teh Bank Indonesia gitu punya. Mending kene ka Bank BCA Bank Indonesia loba duit di dinya. Tapi duit batu. Nah, gitu we ya. Baik Bapak Ibu, osok itu osok anu kene orlet jeung paniti jeung bawang bodas dan pendagangan eureun saya sampaikan. Mudah-mudahan anu keheuleun. Bapaknya, ayah, anu dina hareupeun lawangna tulisin Arab gundul dikasih oleh paniti. Di mana? Kapan beli imah di dia teh eusina teh nu kana itu wungkul, Bu. Beli imah di dinya, beli imah di dia. Barang urang bebersih teh aya oleh nya ditosotkeun kana bawang bodas. Cenah supaya lamun aya nu rek ngaganggu teu bisa di dieu tabunna jero hate. Ya. Aya sumur di handap teh aya ucing paeh didinya punya diasupkeun kana jero sumurnya aya aya di dieu teh ela sok di dieu mah teh ela bebersihnya lamun aya kana kitu ya Allah astagfirullahaladzim piceun alhamdulillah nyieun masjid ieu teu make bawang bodas teu make bawang putih nya punya tapi lamun aya bawang bodas atau bawang beureum teu brebes digoreng sing loba Bu dan nyieun tumpeng alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu, sekali lagi di sini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa jin itu sama dengan kita. Tugasnya adalah sama-sama beribadah. Tidak layak kita memohon pertolongan kepada jin. Ya, tidak layak sekali lagi. Rek ilmu nasiga naon oge tidak layak. Itulah dialog jin dengan Kangjeng Nabi nanti akan kita bahas ya. Bagaimana jin itu sebenarnya dia telah menipu orang-orang yang tertipu. Jadi jin juga ada penipu Pak. Koruptornya jin, lebih hebat lagi Bu. Manusia oke tertipu. Karena manusia dan jin sama-sama. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Diciptakan jin dan manusia untuk beribadah, bukan untuk saling merongrong, bukan untuk saling memberikan bantuan. Dijelaskan di ayat ke-6 ini dan bahwasannya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki di antara jin, maka jin-jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan. Gitu Bapak Ibu. Jin, manusia oke kadang gitu, ada yang minta pertolongan, dan tulung, ayo iya. Padahal kuring teu boga ilmu dudukeun.
Namun ka patatang meureun patatang punten itu cai terada kiruh coba patatang wios kurang ikhtiar ku abdi bismillah disaksian oh kieu ieu aya hinyai aya cai aya bau ada apa teruskeun ka ahlina urang tanyakeun ka paun da paun ge teh nyahoan punya paling ke paun teh bu hayu urang ka ditu jeung patatang tapi bari ngaliwet ulah bari eueuh buruhan ieu curhat gawe teh bu aya nama keusum jelema gitu paling geus solusi eueuh ngaleungit asli teh bu mati akhirnya model-model gitu. Tapi cuma abdi teh nuju acan gede jodoh, cerai. Ayo menang jodoh tuh beja-beja datang datang cerai deui. Nah, itu bila